Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya sobat ya. Ini ada pasien cantik kecil ya, kecil mungil nih. 2 tahun ya. 2 tahun batuk. Cantik anaknya. Jadi terapi totok punggung itu bukan hanya untuk orang dewasa ya. Bukan hanya untuk orang tua, besar, kecil, tua, muda itu bisa ya terapi totok punggung ya. Ini usia 2 tahun ya sobat ya. 2 tahun. Tidur anaknya. Pilek deh. Enak, Dok. Nggih. Tidur dia. Jadi untuk bayi pun bisa ya, balita pun bisa. Ini dari Jogja ya.